Horas madihita saluk na kadamang do dainang nanolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Adorang sotaruli hita sian hata ni Tuhan. Tapasadar hata martangyak kita. Dame ni debata na sumurung sian saluh na roha. Imana mangramoti ati-ati doh pikramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Hurian ni Tuhan hata ni debata na tolas tu hita. Dia nek mai sen buku panurang Hagai. Bidudua ayat sada ro di ayat sia. Asa tajah amanginang odo hata ni Tuhan. Pa 20 sadarihon di bulan si pahapitu Roma hata ni Jehovah. Marhite sian panurang si Hagai songonon. Wadokma tu si Serubabel anak ni si Sialtiel. Pangarajai sian Juda. Do tu si tua ni malim Joshua. Anak ni si Josadak. Do tu pasi-pasi ni bangsoi songonon. Isi do pesiak kamu na mangulu akka na sanga marnida joroon di hamuliaw na parjului. Hape aha di ida hamu di si anggonuay. Dahira na soada do di etong rohamu na martibakon parjului. Ope ale Serubabel. Pirma todim ninna Jehovah. Pirma do todim ale si tua ni malim Joshua anak ni si Josadak. Pirma do todim sadok bangso ni tanoy ninna Jehovah. Jala dati hamu mangula. Ayaw do ngamuna ninna Jehovah sebaot. Imahata na upadato nito hamu di harurwar muna sian Mesir. Nang todiku marsyohok do jongjong di tonga-tonga muna. Unak kamu mabiar. Asongono do hata ni Jehovah sebaot. Sautik nari nama ulahakku ma mangguturi. Langit do tano do laut ro di darat. Huturokku ma dohot salut akka bangso parbegu. Jadi roh mahasudungan ni rohan ni salu akka bangso parbegu. Jala guhakku ma joro hamuliaon ninna Jehovah sebaot. Audo na puna perak. Jala au na puna sere ninna Jehovah sebaot. Jadi gumudang mahamuliaon nin joro parpudion. Sian parjoloi ninna Jehovah sebaot. Jala dihajonjonganon leonok kudo hadameon. Ninna Jehovah sebaot. Ido yang gosahana. Dihita kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Totu di tonga-tonga nyakka parngolota si ganupari. Jok do hita marsak. Jalaragam do nama bain arsak ni roha di tonga-tonga nyakka ngoluta. Adong do arsakon ala dangdos songon na ni roha na ni dapot. Adong do muse arsakon ala niak kasih humisik na pasti ragam do pe akka arsak ni rohatta. Molonungaro akka arsak ni roha amanginang. Dang buy dapot tahadameon. Jala ragam do dipatu pakajolma. Moloro akka arsaki asa dapot nahadameon. Adong do nagabilaw retreat. Adong do na menyendiri. Adong do na mabigilagu do akan asing do pe. Alay buhado molo halak karisten. Molo halak karisten amanginang. Molo tumpe gudang arsak ni roha. Iko marsyoho do tu debata. Ala na di bagasan Tuhanido. Jala Tuhanido. Nga mangalehon hadameon. Hurian ni Tuhan. Di bagasan jamita na sa tuhita di apala partikyanon. Dung mulak bangso ni debata. Sian habuangan ni Babel. Totu sahak donasida tuhuta hagodanga dinasida.
tubona ni pinasa dinasida di Jerusalem. Ale ana masa marsak bangsoy. Di bereng nasida Jerusalem huta dinasida nunga sega. Di bereng nasida ka bagas joro ni debatana pinajongjong ni Raja Salomo nunga masursur. Marsak marwa dinasida dang sonang. Di boto debatado asak ni rohai. Ido ubahen dipakulingi debatama bangsoy marhite-hite panurirang hagay. Alay na parjulo sahali dipatupa panurang hagay do suku-suku tu bangsoy. Diayak na patuluhon di do di bagasan terpukon. Ise do pesyak kamu na mangulu akan asanga marnida joroon di hamuliaw na parjului. Hape aha di idahamu di si anggonuay. Dahira nasuada do di etong rohamuna martibakon parjului. Di dodo debata roha dinasida. Di boto debata kekecewa dinasida. Di boto debata arsa ni roha nasida. Oma hataridaan holong ni debata na totong maparohahon na totong maparati-atihon bangsonay. Dang lumorohan ni debata marsa bangsoy. Dang lumorohan ni debata humasusa bangsoy. Dang lumorohan ni debata keciwa bangsoy. Dung dipatupa debata suku-suku nitu bangsoy. Didok debata matu bangsoy musena. Ope ale Serubabel. Pirma todim. Ima isedusi Serubabelon. Oma na pinilit ni Raja Persia nagabe perhitian na. Salah satu nama dongani bangsoy ng padinggaton huta dinasida. Ibana do gabe ima partugi di tonga-tonga ni bangsoy. Didok mapirma todim. Tumalimipet tu situan ni malam si Joshua anak di si Joshua idok do musim pirma todim. Tu bangsoy pe idok do pirma todim. Namar lapatan. Sudiru bangsoy marsak. Sian partugi sahat tuaka malim. Sahat tuaka masyarakat. Alay di papos di batado roha dinasida didok di batado pirma todim. Las didok debatama neko debatado madongani nasida, neko debatado mangurupi nasida, neko dio debatado totong nasida. Molo porsia nasida tu debata. Molo pos roha dinasida di pangaramotion di debata. Dan gabe mabiar nasida. Dia palimahoni todiku marsyo do jongjong di tonga-tonga muna. Unak kamu mabiar. Di boho to debata na di roha dinasiday. Mungkin di roha ni bangsoy buhado benon nami pa jongjong bagas joroon. Buhado benon nami pauliuliun hutan nami on. Mabiar nasida. Alay di debata mapirma to di muna au marsyoho jongjong di tonga-tonga muna unak kamu mabiar. Sada kepastian di pasah debatatu nasida. Bakalas di debatado musenang tu bangsoy. Au do na puna perak. Jela au na puna sere. Nina Jahuba Sebaot. Ibana do na puna saluhuna. Marhuaso do debata. Mangurupi nasida. Bodo akka bangso parbegu bahenon ni debata mangurupi nasida. Asa gabe boy jongjong bagas joroi. Asa boy denggan hutai. Asa boy musenang nasida maduma di bagasan pangramotion ni debata. Las didok debata do ikkolehnon ni debata do tu nasida. Ima hadameon. Oma balgani holong ni rohani debata. Nama dudu bagas tu rohani bangsoy.
Amanginang dihita saluhna nang dipasu-pasu Tuhan Yesus Kristus. Mono debata mga leon hadami madudoroha ni bangso ni debatay. Nakita pesongon ido. Jadi na dipahingo jamita tuhita amanginang na parjolo sahali ikonpos dorohat tu debata. Didot debata do tuhita gaduk marsada-sada pirma to dim. Unak kamu mabiar. Di tonga-tongan ya ka arsa na taadobi di tonga-tongan ya ka parngoluonon. Porsia mahita amanginang urupan di debatado kita. Narikot na nempatu-paut ta porsia hita hulang tu debata sabing. Songon na ko kami nagkanya di patujolo ni jamitaon. Monomarsak kita dan gabilaw hita manang tu dia. Ala ikomarsyo do hita tu debata. Asa dipasu-pasu debata kita. Asa dilion ima hadamnya tu hita asa diurupi hita. Di tonga-tonga ni salu akaparngolota. Di do debata tu hita amanginang ganuk marsada-sada pirma to dimuna. O sada basa-basa ni debata doon. Asa totok kita marpos ni roha ulang tu debata sabi. Napaduahon amanginang marhite-hite jami taon nang dipayong tu hita ganuk marsada-sada. Asa totong adong kerjasama na denggan. Jadi dung dipasu-pasu debata kita di tonga-tonga niya kaparngolota. Di do debata nakken una kamu mabir pirma to dimuna. Si Serubabel di do songoni, si Joshua di do songoni, tu bangsoi do songoni. Las dipangido do bangsoi saluh na nasida tanpa terkecuali. Harus bekerja sama. Kita pe kosongoni do amanginang. Iko boy do di tonga-tonga niya kaparngolota. Bekerja sama di tonga-tonga niya kaparuba tanggal. Asa dapuk ta hadamion. Asa maduma kita. Asa totok kita marulup-ulup di tonga-tonga niya kaparngolota. Amanginang dunia sonarion dipaksa jojolma bersifat individualis. Baka jujur kita manginang gudang do jolma sonari hula mamikir honi matu diri na sendiri. Jala opa hatarida di individualis. Aka panako, aka perampok, aka na korupsi na mangototoi. Dia hanya memikirkan dirinya sendiri. Ini sebuah gambaran yang tidak mau maju untuk maju bersama. Dia pingin maju sendiri. Kaya sendiri, makmur sendiri. Akhirnya dia melakukan segala sesuatu. Tidak baik dan tidak benar. Ale anggo kita amanginang. Naung ditugu debata. Naung dipaujak debata. Ikut adong do kerjasama di hita. Dak kolang mamikiro diri ta sendiri. Songon Kristus isa diri. Nang mameleo diri na tu hita. Asa gabi parto hapita di harajaon na. Naparpudi sahali amanginang. Adong maima sada carita. Adong ma sada raja mga lehoni masada pekerjaan tu ganup-ganup masyarakatna. Diduk raja ima dilio matu namora pajongjok kamu nama sada bagas na umuli nindama. Baru dia musa nang tuak kada pugos panjojok kamu nama sada bagas na umuli. Dung 3 bulan dung adok instruksi ni rajai akajol mana pugoson nung ajong-njong alai na dipajongjong na sida sederhana berengon siak kau namoraon dipajongjong na sida bagakian na mora 10 halak na sida na pugoson 5 tong 10 halak dung dibereng rajai iber rajai menamonang akada pugoson marugutungot akada moraon puasa dido ima rajomma molo hamuna pajongjong bagas na hudoki
dak kamu na napajongjokon. Jolma do disuruh hamuna. Ale mono halak na puguson. Halak kisah diri do napajongjokon. Nah, idu na huwigil sa sitong na do raja. Maka na sinamonang. Amang inang, nanolongan di bagas sa Tuhan ta Yesus Kristus. Siya caritai, dapo tama, nariko sa sitong nadang soal pogos tama na morata. Ale narikot ima dirajai nang didebata, puhado kita buhi sa urdot, sa tahi do sa olowan, di tonga-tonga niya kaparngoluan. Molo nunga buhi ta sa tahi sa urdot sa olowan na manginang. Ahapin na hita parsita, iko gabi tulus. Iko gabi ima dapota. Iko gabi ima marulop-ulop pita. So halak na fokus na kaningan. Ujung na sida marulop-ulop. Nakita pe kosongon idu amang inang. Mono nunga sa tay sa urdot tita di tonga-tonga niya kaparumatanggaon. Nang pe mangalang gulamo na tinutuk kita. Nang pe ulang mabuduti sirah kita. Alay molo imasa tay sa uluad do akka parumatanggaon ta. Di sido dapot hadamion. Di sido dapot talasiruha. Alini amang inang asabuhi ta sa tay sa uluad di tonga-tonga niya kaparngoluon. Asa ima dapot tahadamion ni ikod debata matabahen. Ujah di tonga-tonga ni nguluta. Alini amang inang. Una kita mabiar badala niya kang uluon. Pos maruhatta di debata dot wita una kam mabiar. Pirma to ditta. Di pasu-pasu debata makita asa tulus akka sinakapan ni rohatta hobar tu sakap di debata. Amen martanya kita. Muliate upasa ruan nami tuho debata nami tarulihan marhite hiti hatam. Di paposorohan nami Tuhan asa totok kami mga sahoko di tonga-tonga ni ngulu nami. Marhite-hitei dapot nami las niroha do asonangan. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita damang dahinang Tuhan mamasu-masu hita salhuna.